Fai gwanga aladesma. Fai gwanga aladesma. Beste mensen. Mino sabi fu trasmaera. Isabi mine bomui. Mine bomui in trasma beleid. Mine bomui in trasma sani sade do mine bomui in de zandatere. Mi umu sabi dat NDP take me in a orga fufur coalitie gideng. Mina coalitie mi e voer. Coalitie wan taki. Coalitie wan taki. Mi e verdedig a beleid voor NDP. Beste mensen, unom go arki fake accounts. Unom go arki sa de racisten voor VAP escrivi. In lammelei de blinde dagelijkse gebeurtenissen. Kwasibita Nyusumamio Suriname. Sinner Memes Weerbroeku Poerbroeku. Nanga ommentra VAP. Racistische fake groepen voor PEPS. Sahadio Lal. Ramsharam Nanga Idris. Unom go arki de fake groepen dati. Unom arki. Here no mensen. Unom go arki screenshot san sma escrivi etc. Uno arki san wan sma etaki persoonlijk. En mi to wan san defu taki da mi e kon taki persoonlijk. Mine euro kon nga fake accounts. Mine euro kon nga screenshot. Mine desan dat na so fake. Make me sure uno wan san here mensen. No de NDP e draai a contre boom. Na mi tak so. En we moeten dat NDP take me in een organisatie. Voor takkie de man. Mina coalitie mi e voer. If je aboonsan voor takkie tegen NPS. Na je zaak. If je aboonsan voor takkie tegen NDP. Na je zaak. Maar akan dat if je contact wan rommel. Mi go live tap you. Dat is het probleem hè. Dat is het probleem. In bereken dat Chobo Baiba Pianiman Ama disi kos den Kristen 10 jaar lang amai kosigado Chobo Baiba Pianiman Ama disi kosi den Kristen pasa 10 jaar lang alla den Kristen den pastor den dominee alla de man no one for de man be piki Pianiman. No one for them man. Na mi abi fuko yepi Christendom. Na mi abi fuko yepi Masagadu. Omdat Masagadu no de na gronta puja. Fu yepi en sefi. Ade sama fendi deja. De volgers fendi deja. Ade mu yepi Masagadu. Mami luku atori omelanga. Omelanga adi dibri satan disi Pianiman. Mi eluku omelanga adidibi disi ekosi masara gado. Masara gado no do next nanga maere. Masara gado no do next nanga Pianiman. Pianiman anotide amaya ikosi gado. Anotide. No one's mane pikaman. Mi lukatori go mi lukatori kong. Mi lukatori go mi lukatori kong. Mi lukwatori kong. Mi bereken tak no. Amanja mekya san langa. Mi beni miranda o stopa manja. A mekya san fien langa. A kosi gado langa. Terwijl gado no do next na ama ere. Gado no do next na Pianiman. Di Pianiman e teke gado e kosi aladei. Pianiman saip sanga you. Luku you di ekonkosi gado. Luku you anga Chobo Baiba. I heli bilanga ija Nederlanda pe wagi sefi ne rei. A trein ye rei. Trein anga metro. Anga fade kayeng.
Trem a dat je londape. A mi moest de €100 giu. A mi moest de $100 giu. Piani man. Eigenlijk a kisi bim kisi fong. 1 tegen 1. En asani voor de ABOP criminelen. Atori voor de ABOP criminelen. Na 20 man de man be kofal mi aan piani man. En die sabit ook. Na 20 man de man be kofal mi aan van achter de ABOP criminelen. A boy fu bravo, a crimineel boy fu bravo, papi. Na 20 man de man be kofal mi aan. Dus pap, yo piani man a kosi die kosi gadu. Eigenlijk a kisi mim kisi fong. A kisi mim je pe kung fu man tok. A kung fu man je play de si kenke kwata. A kisi mim kisi fong gewoon. Dan nooit more je kosi gadu piani man. En mi so ika I no mag kosi gado mo. Omdat gadu no do next sangay piani man. Gadu no do next sangay. Gadu ano do next sangay. En mi so ika die den 20 criminelen fu ABOP be kon val mi aan. A crimineel boy fu bravo papi. Anga 20 ta criminelen fu ABOP. Me taki vrij over asan dat die anole me legi de man. Ala de video, ala de bewijzen de. Dat de man go pay de criminele scouten voor kapitaal delict. De man go pay de man dape. Doofpot. Doofpot. Dat wanneer hier kondre. Als we wanneer hier kondre. We doen ook niet dat we go pay scouten case. Doofpot. Na criminele edu de sandati dok. De sandat na criminele edu de sandati. Dus lukken op piani man. Mi soika. Nooit mo imu kon kosi gadu. Anders mio kon Amsterdam dape da mio kisi fontja fond dape. Mio kisi fontja fond. En na 1 tegen 1 jere piani man. Na 1 tegen 1. You know abi recht voor kosi gadu. Gadu no do next nanga you piani man. Gadu no do next nanga you chobo baiba. I chobo baiba. Piani man. I heli bilanga e somo komaruana na Nederland dape. I heli bilanga jongu maar voor 40 jaar, 45 jaar. Je gei wan opa voor 80 jaar. Sos na marijuana die je somoko. Hier de je somoko marijuana. A te somoko i marijuana, te somoko i drugs te you hei. Dat je contact walo rommel, dat je kon kosi gadu. Piani man, you know. Mi abi wan lo geloven van mi aan Nederland dape. Atade ya wan voor de man be kon discussiëren nga mi. Bala Lawrence. Ama wan keliki man. De man ya mi familia den dita bigi man. Lawrence a gan pastor a Nederland dape. Lawrence kon voer discussie anga mi. Temye taki politik sani da ma kon voer discussie anga mi. Mate piani manye kosha man gadu hidei. Piani manye kosha man gadu. Da Lawrence fele fu go piki piani man. Lawrence ay fele fu go piki piani man na Benny Miranda. Abi fu kon piki piani man. Lawrence je ja verschil toch? Je ja verschil? Mi ay lei, ngwa piki sai luku ya. Dure pinas de ay luku. Dure pinas na kotoigi. Lawrence overste. Lawrence fotograaf overste. You know mi fami. Na se even die tabiki. Ma di piani mane kosi agadu fuwi. 10 yali langa. Noiti pikaman. Noiti taigamasani. Je fele overste. Lawrence. Je fele fu piki piani man. Noiti taigamasani. Terwijl ya bigi domine. Bigi keliki man. Noiti piki piani man. Na mi Benny Miranda abi fu konsoya man taki piani man stop. I kosi gadu tumisi langa. Libi gadu meke gadu du esani. Da gadu en libi you meke you do you sani. Bika piani man. We alamala sika dat you na didibi se you de. You na se fu satan you. You de. Da je pe wan gan geweldig. Piani man. Itaki over de 60.000 followers aan Abitok. En mi bede na VAP. En Santoki no pay mi, dis dati. Hey, piani man luister. Ala walibisma kan koor walibisma.
Ala walibisma kan licht walibisma op. Ino shapai man di gadu gyamano. Ye shapai man di gadu gyamano. Apai man di gadu gyaman. Mina afu take ofra sandati ma apai man de a bigimo ala so tu pai ma gon tapu. Teye nep samatok da gadu se evio gia pai man. Na apai man de gadu gi santoki. En ino sino santoki ano so bar me kamal la shafer kisenga. Piani man de lau sandi ta kyanga boko mofu anga gancho bo mofu chobo bai bayu. Amadati tok chan amadati I kan teke mere na dormi ai kleine vaca ai spoitje non tu even I spoitje mboya dan no so me o pai no saka conforme isso ika spoitje wagi king ai spoitje non tu asen king mooi netjes spoitje do se im spoitje do se spoitje la sani boom. Oké, ze tenkong, ja. Ja mensen, dan pianiman apa sa tingali kadi ekosi gadu, apa sa tingali kadi ja gadu neng ekosi gadu pianiman. Pianiman tagi ni sangadu dwanga bigiso. Sangadu dwanga yu bigiso meke ekosi gadu constant pianiman. Sangadu dwanga yu gadu no dun no changai. Sana buse die buse gadu so pianiman. Pianiman, zij de tegen gadu so. Wat heeft God met jou gedaan, pianiman? Te je wani da kon pikini bakadam yo so you. A Nederland, nyo fe kwa Amsterdam kon kisi fon tja fon pianiman. I chobo bai you. I ekosi gadu. Luku you di ekosi gadu. Pianiman, luku you. 45 jaar ya bi gay woman voor 80 jaar. Ja, maar zo lugu is efi. Baiba chobo fanya. Ala baiba chobo fanya. Je gay woman voor 80 jaar. A pas 45 jaar yabi. Isomo komaruana te gandi te gay woman voor 80 jaar. Wisi cha wisi. Dai de dape dai kon kosi gadu. I ja Nederland tape pasa 20 jaar. Je tape. Wagi sefi nabi furei. Inabi rijbewijs. Rijbewijs sefi nabi. Da je de dape da je kosi gadu pianiman. Tapu ere. Pianiman tapu. Mi gadu opo mi ati fu stop you pianiman. Gadu opo mi ati fu kom op tegen you. Gadu opo mi ati fu stop you. Nati de je kosi gadu. En alas masabita ki mina NDP mi dere mensen. Mino wanyere next. A kondre e drai boom. Ano NDP pota kondre di so. Di bouta. Gwefika kondeya 2020 gisantoki ala sama be sabi fa de prijs be jay nya kondeya ala sama sabi fa kondeya be bunkopu adi wi libya konde feifi ali gisantoki feifi ali u libya konde gaman ne amang pocha konde enke fa konde de ano ano NDP feifi ali langa santoki buya hi kondeya ano NDP no de na de no de u de basic set alasani kon orshi baka u de basic set alasani kon orshi shabe takiso already manja na intaxo already mandisi already man beni miranda na intakiso no de wifu NDP u de basic setting and me no ayere next no once man nom kontai di mi next NDP atade utekia kondre abra. En ano wipota kondre fa kondre deso. En NDP mu de kenis yangami. Mu de kenis yangami. Koni mu jangami. Me se kala sani mooi netje se kala sani mooi update. Want mi takika, o me lees takika dat NDP is lekker. En NDP na amoro lekker partij van Kodredisi. Mino be sabi takina so NDP be sweetie. En no asma no muko aksi mi so sweetie NDP sweetie. Mi tagwi NDP is lekker. En Pianiman, je taki over de 60.000 followers mito. Pianiman no so you an sani tire Pianiman. No so you an sani. Pianiman, I kan bibi mi. If mi no be de na fea pay da petok.
E fu cadensi no bede na FAP dape. FAP a 5 zetels den be vinde. Alla de 17 zetels die FAP vinde 2020. Na Benny Miranda. Amianga cadensi seka sandati. Ano den tra FAP man. A enige man die be takai ni FAP. Na Benny Miranda. Rasta cadensi a decade cadensi rasta. Cadensi. Amanja be taki gi FAP. Cadensi abo amabe go iboli. Abo amabe bo ego iboli nyangi santoki. Ami be taki gi FAP. Ami be ja taki man fu FAP. Ami na dormi meke FAP fede de zetels dati. 2030 piani man. 2030 dai kan teke ai luku. FAP a 5 zetels. Sigisi zetels de fende. Piani man, dat je wani dat je kan konteken op tegen me. Vocabulaire massie. If je wani kan konteken, ina voestan voor politiek. Ja, sabi nooit over politiek. Ja, man taki Nederlands. Fusesten die eta Nederland dape piani man. Je chobo fesiu. Fusesten die eta Nederland dape. Nee, no man taki niet eens want piki Nederlands ja poi taki. Fu hi, ija Nederland dape pas 20 jaar ijape. A passar 20 jaar die ja Nederland dape. Piani man. Nee, niet eens want piki Nederlands ja poi taki. Ino man taki Nederlands. Da je wani kombo muyanga politiek sani. Piani man. Misoika. Na vrij posto die den criminelen voor abo be kom ik aan mi 20 man tegen waman. A 20 man tegen waman de man be kwami. E fu papi aboy fu bravo aboy fu bravo papi. E fa mandati be me ka vrij posto ta kai kwami e one talk. Da me gen 1 seconde a 1 seconde me gi papi. 1 seconde da me fo me chobo aboy fu abular boy fu bravo papi. Die we kon vallen met de taart 20 criminelen aan van achterbij. Van achter. En voor papi be kwam in wawang. Papi you know wawang. Be kwam in wawang. If je be kwam in wawang dan be gi 1 seconde me gi. 1 seconde me gi u. Dan nog erbij dat. Ibe kan janga tubala of die bala. Dat ibe kwam in. Maar dat we kwam in face to face, hoe ben kwam face to face. En niet van achter en met wapens. Face to face dan de osoiwi. Dus de man zei dus aan dat na criminelen. En piani man je chobo face you, je chobo baiba. You, if je no stop kosi gadu, al let na Amsterdam dape. Let in Amsterdam apem yo kisi fon chafon. Al let apem yo fende ifon. Amsterdam centrum dape. Na apem yo kon fende ifon chafon piani man. Lecha pe me confende ifon a passar 20 yali kadi e kosigadu. Ala den bigi keli ki man den pastor na wan fu de man I saw you next. Piani man, mi man, ik kan het niet meer uitstaan. Piani man, ik kan het echt niet meer uitstaan. Ik kan jouw gezicht ook niet meer uitstaan. Ik kan het echt niet meer uitstaan. Je bent te lang bezig, ben je God aan het beledigen, God aan het uitschelden. Iedere keer gaat het over tingisneki dit. Je kosi aladesma. Piani man, ik kan het echt niet meer verdragen. Ik kan het niet meer uitstaan. Serieus. Ik ben helemaal moe van jou. Ik ben zo flauw van jou, Piani man. Ik ben helemaal zat. Ik ben er klaar mee. Serieus, ik ben er klaar mee. Ik kan het niet meer, ik kan jouw gedrag kan ik niet meer uitstaan, Piani man. Ik kan het niet meer uitstaan. Ja, bij deze ben je gewaarschuwd. Je moet ophouden met het uitschelden van Gado. God, je moet ophouden met het uitschelden van God. Ik ben helemaal zat van. Als je er niet mee ophoudt, Piani man, let die dape na damsko dape no konfene ifong. Angai chobo baiba. Stop kosi Gado, Piani man. Dat te wani da kan kom pikimi. Te wani, te weli kapte kami ei. Piani man te wei kamisa tok. Te wei pangi te wei kamisa da te kabadai ko pikimi da mio soyu. Mio soyi te bes don hi de ya upper tent. Piani man, isabia coffee shop fu Gino Holder. Upper tent. Na PBS don is somoko maluwa na te da ye fadona sribi. Yes don somoko maluwa na te da ye fadona sribi. Dat te be komoto da be abragona ta coffee shop. Fu E1 Holder. Dat is happy. Isabe te piani man happy coffee shop happy fu E1 Holder. Dat is don dape da is somoko maluwa na te da ye fadona sribi. Piani man isabe te. Dat be very full weight
full wit ibe weri da ibe play profeet fuja Rastafari. Profeet ibe play da je weer full wit, da je taille denga wankosi wit helemaal wit, je weer wit pakkie, da je be waka desma oso e val desma lastig. Na asan dati be dute adi asan dati misluk, nee dai koi kosi gadu nou. I dai koi kosi gadu, da je wanko opoi bek tegen Benny Miranda. Piani ma me kisi fon chafon. Efi, hey, me kon Amsterdam me kisi fon chafon. En mi soika, I nom go voor borduur. I nom go voor borduur. Tapu. Abob ajanya sania. En asandi de abob criminele bedwangami. Wisha you sefi. Piani man na 20 criminele fu abob be kwami kon val mi aan. A crimineel boy fu bravo. Papi. Besete a orga dati. Baka dati ne de mango pai de criminele skotu fu kapitaal delict. Potja sanda tja doofpot. Na criminele edu de sandati. Criminele. Daarom met takimiti de man vrij. Anole me legi de man. Anole me lei. Da piani man mi soika. I mu stop kosi gadu. Anga I chobo baiba. Nooit mo inom kosi gadu. Piani man nooit mo inom kosi gadu. Beste mensen, 25 mei 2020 won de VAP de verkiezingen en Santokki werd de president van Suriname. En Santokki heeft het land binnen 5 jaar naar de kloten geholpen. Binnen 5 jaar heeft Santokki alles verpest in het land. En het is Santokki zijn schuld waarom wij nu zoveel problemen hebben. Vrijmarkteconomieën. Wie kwam ermee? Santokki. Onze OBGLO-plafond, onze leenplafond, die hadden wij vastgesteld op 60%. Toen Santokki aan de macht kwam, werd het verhoogd naar 90% aanvankelijk, naar 90%, vervolgens naar 100% en nu is het inmiddels bijna 200%. Verhoogd door Santokki. En vervolgens verhoogde Santokki alle prijzen in de winkels. De benzineprijzen enzovoort. Heeft Santokki allemaal verhoogd. En de inklaring kosten heeft Santokki verhoogd. Douanekosten heeft Santokki allemaal verhoogd. Dus het is Santokki die het land heeft verpest. En daarom gaf hij de markt vrij. Dat heet vrije markteconomieën. Hij heeft alles vrijgegeven. Waardoor de handelaren konden gaan speculeren met de prijzen. Pianiman je verstaan met taki. Pianiman iemand taki Nederlands. Kon taki Nederlands met me. Dus Santokki, hij heeft alles verpest. Hij heeft het land helemaal kapot gemaakt. Het is Santokki die het land zo heeft gemaakt. Het is niet de NDP. En wij van de NDP, wij zijn nu bezig met het herstellen van alles. Hey, kleine, wacht in op païbo, niet zo wacht. Die spoitje wat dit al even, spoitje extra even. Beste mensen, na Santokki potja kondre dis va kondre dis deso. Na Santokki na ama verpesta kondre. Wifu NDP, de man is not tekemi. Fudu trasan de man tekemi fu fur coalitie giden mina coalitie me fur. Dat na afspraak sa menga de man abi. Mina coalitie me fur. En mi kan tegi a kondre e drai boom. A kondre e drai boom. Suriname is lekker. En NDP is lekker. En mi no wan yere next a kondre e drai boom. Alla de sani, laat me bij de man grantangi, de verpleegkundige, de leerkrachten, make de mij pai desma op tijd, want desma bi de money van nodig, de mo pai man ook, et cetera. Maar verder, akondre het draai boom, akondre het draai lekker. En mi no wan yere next mi no wan yere. No was man om consort mi wasani. NDP is zit akondre en akondre het draai boom. Wij van de NDP, zo hebben wij alles aangetroffen. Het is de vorige regering heeft het land kapot gemaakt. Wij van de NDP, wij hebben niets gedaan. Wij hebben alles precies zo aangetroffen. Toen wij naar huis gingen, wij van de NDP, lieten wij alles
in goede orde voor de vorige regering. En de vorige regering, zij hebben alles binnen 5 jaar kapot gemaakt. Het is de vorige regering. Zij hebben eigenlijk hebben zij overal een puinhoop van gemaakt. Zij hebben van alles een puinhoop gemaakt. De vorige regering. En wij van de NDP, wij zitten nu met inderdaad een lastige constructie. Want nou ja, om alles een constructieve wending te geven, om het zeg maar op een goede baan te gaan leiden, is dat niet zo gemakkelijk. En wij hebben het niet veroorzaakt. De vorige regering heeft alles kapot gemaakt. En wij zijn nu bezig alles in orde te maken. Suriname, het komt allemaal goed met Suriname. Mino hier next. No was man om kotegi mi next. Mi na attacki man voor NDP. Mi na wan voor de man vocabulaire basi. Zij takki NDP is lekker. NDP is... Mino hier next. No was man om kotegi moasani. NDP is lekker. En akondre e draaiboom. Mino hier next. Next mino here. If you have klachten etc. go takanga santoki. A demandati por akondre ano NDP. We de basic herstel akondre no. Mensen mi kabataki. One love. Ciao. De maya was mi wagi gimi amin pai de manono wagi. Fuwasi wagi a dite a wagi a. Fuwasi wagi a 600 SD de maya teke. Fuwasi wagi a 600 SD. De maya nyo taigi de ma fa karwasha. Hey kleine. No taigi kleine me kan gim korting. Zomaar kleine op een prijs 600 SD min paya ma fawa. Ta lees me se nyo wasim wagi ausu. Mi se yo wasmi wagi ausu. Mi wasmi wagi ausu. Oké mensen. Mi wasmi wagi even. Ik zie jullie snel weer. Ciao, one love.